Dobry dzień, dzień dobry, szczęść Boże, Glück auf. Teraz że je we Frankfurcie nad Menem i taką mam tutaj dzisiaj Aufgabe, że się zrobił. Nazywał się Grab od Ewalda Latacza, śląskiego działacza niepodległościowego, który się urodził w 1885 roku w Katowicach. Doktor prawa, asesor w sądzie, adwokat, notariusz w Katowicach, w Bytomiu, w Wodzisławiu, w Raciborzu, w Rybniku, ale przede wszystkim działacz polityczny na rzecz niepodległości Śląska. Aresztowany członek NSDAP, który zmarł w 1953 roku. Właśnie tutaj mieszkam, znaczy nie tu, na Ruhrgebiecie i we Frankfurcie. No i teraz próbuję znaleźć jego grób, nie? Czyli grab. No to na razie.